Mchaka cha 2024, oyimba wa ku Tanzania otchedwa Harmonize anatulutsa nyimbo imene inagwedeza m'masamba a mchezo, imene inagwedeza pa ground mu nthawi imene banja lake linali litatha. Ndipo nyimbo imeneyi mutu wake amati "Single Again". Koma zimene zinachitika m'mbuyo mwa nyimbo imeneyi muzimvera pompano. Koyamba, dzina langa ndine Sammavitha, tiyeni tikhalire limodzi. Nyimbo ya "Single Again" Harmonize anayitulutsa atasiyana banja ndi mkazi wake otchedwa Kajala, yemwe ndi waku Tanzania. Kajala ndi actress komanso model odziwika bwino ku East Africa. Pa nthawi imene Harmonize anali pa banja ndi Kajala, Harmonize anayimba nyimbo yotchedwa "Nitaubeba", ndipo mu video ya nyimbo imeneyo model wake anali amene ankayimbidwa mu nyimboyo, Kajala. Komatu Harmonize anakwatira Kajala pamene banja lake koyamba linatha. Banja la Harmonize koyamba linali pakati pa iye ndi model wina wa ku France, dzina lake Sara. Pa nthawi imene Harmonize anali pa banja ndi Sara, anajambulapo nyimbo ziwiri zimene mu nyimbomo model wake anali mkazi wake Sara. Izi ndi nyimbo monga "Niteke" komanso "My Boo". Banja lachiwiri la Harmonize litatha, oyimbayo anatulutsa nyimbo yodandaula zedi, mutu wake amati "Single Again". Ndikutheka kuti nyimboyo mukuidziwa, munayivinapo, munayisangalalirapo m'malo osiyanasiyana, munasangalala kuti nyimbo iyi ndi hit, ndipo ndikutheka kuti munayikaponso pa repeat nthawi ina yake. Mu nyimbo ya "Single Again", Harmonize anadandaula kuti banja lake loyamba litatha ndi Sara, anapanga chiganizo chokwatira mwansanga, koma mayi ake ankamulesa kuti wapanga changu kukwatira. Koma Harmonize sanamvere malangizo a mayi ake, koma zotsatira zake banja lachiwiriro silinachedwenso kutha, choncho ali single kachikena. Koma ngakhale kuti aliyense amadziwa, ngakhale Baibulo linalankhula kuti sikwabwino kuti munthu akhale yekha, ngakhale Paulo mwini wake anayankhula kuti sibwino kuti munthu akhale yekha, panopa Harmonize watenga mkazi mdziko la Uganda amene dzina lake ndi Malaika. Malaika ndi actress komanso munthu amene ndi waza media, model komanso fashionist. Malaika wagwira ntchito pa wailesi yotchedwa Capital FM kumeneku ku Uganda, ya, osati Capital FM yake ya ku Malawi. Iyeyo wapanganso act mu mafilimu monga "Veronica's Wish", "Bed of Thorns", "The Vulnerables" komanso filimu yotchedwa "Media". Malaika anabadwa pa 15 December mchaka cha 1989. Iyeyo ali ndi madigiri komanso masters degree zimene anatenga ku Makerere University kumeneko mdziko la Uganda, komanso United States International University kumeneko ku America. Malaika amene wagwa mchikondi ndi Harmonizeyo panopa ndi munthu otchuka kwambiri. Iyeyu ndi otchuka maka chifukwa chakuti maonekedwe ake ndi amene anthu amati ndi okongola, komanso chifukwa ali ndi matako ake akuluakulu. Izi ndi zimene anthu ambiri amamuchita nawo recognize kuti iyeyu ndi munthu obadwa bwino zedi, komanso iyeyo ali ndi mahipi opasa chidwi. Mu mwezi wa Disemba mchaka cha 2024 kunali mwambo opereka ma awards kwa oyimba ku Tanzania, kumene Harmonize sanapiteko ndipo anatuma Malaika kukamulandirira award-yo. Muma video amene akuoneka pa screen-wa komanso zima screenshot za mavideozo akuonesa ndithu Harmonize akukhala ndi nthawi yapadera, akunjoya iyeyu ndi mkazi wake Malaika. Panopa khwimbi la anthu lachita kakasi podandaula kuti mwina Harmonize anatipusisa kuti tivine nyimbo ya "I'm Single Again" ndi cholinga chakuti kumapeto kwake azapezekenso kuti munthu uja sali single, munthu uja owagwira. Nkhani yokhuzana ndi Harmonize komanso amene anali mnzake wapamtima uja Diamond Platnumz imakhala yopasa chidwi nthawi zonse. Anthuwa nthawi zonse amakhala akuchita date anthu amene ndi ma model kapena ma fashionist kapena anthu amene amagwira ntchito m'mawailesi kapena m'makanema osiyanasiyana. Do you think kumakhala kusatira mtima wawo kapena pali ma strategy ena amene anthuwa amasatira ndi cholinga chakuti dzina lawobe lizikhala pa top? Langa zina ndi Sam Mavita, koma tisanasiyane ndifuna ndikuwuzeni zinthu izi. Mwamvera nkhani imene tikukamba za uyu amene tikumutchula msiku alero kuti Harmonize, koma pa screen potaonesesani palinso video ina imene tikuonesa moyo umene Diamond Platnumz wakhala akuchita, makamaka ku nkhani yokhuzana ndi maubwenzi ake. Ndi video yatsopano, tayionereni ino, muphunziramo zinthu zambiri. Dzina langa ndine Sam Mavita. Until I do the next video, for now, yeah, see you in that video over there. Ciao.